I've been dressing up for the last 5 hours. I'm starting to feel this fading power, but at the same time I must admit I'm getting a bit nervous. Tead, ma jätsin suitsitamise lõpuks ometi maha ju. Mul on nüüd palju puhtam tunne. See on ikka eriti hea asi. Vesi puhastab ära kõik mürgid ja... Geniaalne. See tuletab mulle meelde, et ma lugesin kuskilt, kuulsin midagi, et mingi vend Pakistanis või Indias või kuskil Algeerias. Põhimõtteliselt ravis vähi välja sellega. I'm going to a disco all alone. In every 5 seconds I'm still checking my phone. Hea lõhn. Kas see on kange ka või? See on nagu piim. Teadsid, et vesi puhastab kõik mürgid ära. So my social life will need some more time to